Súper contenta con las clases de Zumba. Hay harta gente que me ha llamado, me escriben preguntándome todo el tiempo. Ay, marica, que como chucha. A lo bien. ¿En serio? ¿Sabes por qué? Es que anoche me puse... ¿Cómo se llama? Ah, ya. Esto, el decolorante ese para los vellitos rubios y esa vaina como que me altera la cosa. No vas a hacer que marica, porque no, chucha. No, pues así que uno diga la chucha, no, pues usted me está grabando. Sí.